Республикӑра маунтинбайк енӗпе Раҫҫей чемпионачӗпе первенстви иртрӗ. Ӑмӑртӑва тӗрлӗ регионти 100 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Турнир 5 куна пычӗ. Чӑваш Ен чысне Шупашкарти Олимп резервӗн 7-мӗш спорт шкулӗнчи 16 вӗренекен хӳтӗлерӗ. Атлетсем маунтинбайк центрӗн велосипед ҫулӗ ҫинче 5 тӗрлӗ дисциплинӑра тупӑшрӗҫ. Чемпион ятне Самар облаҫӗнчи Максим Гоголевпа Мускав спортсменӗ Оксана Рыбакова тивӗҫрӗҫ. 17-18 ҫулти юниорсем хушшинче вара чӑваш хӗрӗ Олеся Крылова ҫӗнтерчӗ. Олеся Крылова валли ку старт ӗнтӗ вӑл, мӗнле калас, халь вӑл эпир ӑна чемпионат мирана хатӗрлетпӗр. Австралинче пулать чемпионат мира. Ҫавӑн валли вӑл ку как тренировочный контрольный старт теҫҫӗ, ҫавӑн пек пулать ӗнтӗ вӑл. 2 эрне каялла вӑл халь чемпионат Европа чемпионатӗнчен килчӗ. Унта ҫавӑнпа та унта трасса питӗ йывӑр пулса чылай ҫынсем травмӑсем илсе ҫавӑнпа халь канса та ҫитмен тесе калайӑпӑр.